شق القمر بإشارته، جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil malikil muta'al, al-munazzahi anis syuraka'i wal amthal, alladzi bayyana li ibadihil harama minal halal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih, alladzi tahharahullahu zahiran wa batinan, wa wasafahu fawqa ma yuqal, fahuwan nabiyyul mustafa wal habibul mujtaba wal hadi minad dalal, wa ala alihi wa sahbihi bil ghuduwwi wal asal. Asbahna wa asbahal mulku lillah, wa amsayna wa amsal mulku lillahi rabbil arsyil azim. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusyur. Allahumma ij'al sabahana sabahas salihin, wa masa'ana masa'as salihin. Allahumma rzuqna khairas sabah, wa khairal masa'i, wa khairal qada, wa khairal qadar. Wa na'udzubika min syarris sabahi, wa syarril masa'i, wa syarril qada'i, wa syarril qadar. Asbahna fi amanillah, wa amsayna fi jiwarillah. Allahumma ij'al awwala yaumina hadza salaha, wa awsatahu najaha, wa akhirahu falaha. Allahumma hab lana qawlan sadiqa, wa amalan saliha, wa farajan ajila. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma. Allahumma iftah lana abwaba hikmatik, wansyur 'alaina min rahmatik, wamnun 'alaina bil hifdzi wal fahmi. Allahumma amnun 'alaina bi safa'il ma'rifah. Wa hab 'alaina tashihal mu'amalah fima bainana wa bainaka 'alas sunnah. Warzuqna sidqat tawakkul 'alaika wa husnadh dhann bika. Wa manun 'alaina bi kulli ma yuqarribuna ilaika maqrunan bil 'afwi fid darain. Allahumma akhrijna min dhulumatil jahl wa akrimna bi nuril fahm. Waftah 'alaina bi ma'rifatil 'ilm, wa hassin akhlaqana bil hilm, wa sahhil lana abwaba fadlik, wansyur 'alaina min khazaini rahmatik. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabahu wa ibti'adah. Allahumma inna nas'aluka nafsan mutmainnah, tu'minu bi liqa'ik wa tardha bi qada'ik, wa taqna'u bi ata'ik, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Salata abdin qallat hilatuhu, wa Rasulullahi wasilatuhu, wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim. Fafarrij anna ma nahnu fihi, bisirri bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371. Sè sadhâjâna insyaallah sami-sami èmolja'aghi Allah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Wabil akhas sadhâjâna para kiyaè, para kiyaji, ghuru ngajhi, sadhâjâ para ustad, sadhâjâ para èbhu nyaè, jhughân sadhâjâ para ustadzah, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi, langkong-langkong sè nètènè Qauliyah 371 è pagi samangkèn, sè dâ' ka sadhâjâna dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Tan-tarètan tor jhughân ca-kanca. Ca-kanca sè aktif tor istiqamah. Memperluas pancaran Qauliyah 371 melalui pancar ulangèpon. Saè sè lèbât frekuensi 14639, 14747, 14828, sè dâ' ka operatorèpon dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Jhughân sè memancarluaskan melalui FM radio sè èpancarraghi dâri frekuensi-frekuensièpon Santerios Sumekar. Lèbât internet sè memancarkan jhughân. Tan-tarètan sè memancarluaskan Qauliyah 371 melalui pengeras-pengeras suara sè èpancar ulang lèbât speaker-speaker masjid, otabâ jhughân lèbât madrasah, otabâ jhughân neng po'-compo' bâng-sèbângnga. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. È pagi samangkèn, dhân kaulâ khusussa bisa mangghi'i para pendengar sadhâjâna, para pencinta sadhâjâna. Kalabân ngatorraghina apangghina ka sè biyasa èatorraghi setiap pagi, sakadâr maonèng hikmah, maonèngè paraturan sè nyata-nyata kodhu èkaonèngè, paraturan-paraturan kasebbhut. Sè lakar kodhu èkaonèngè pangatoran-paraturan kasebbhut. Dâ' ka sè sadhâjâna, dâ' ka sè sadhâjâna. Para pendengar, para pencinta, mandhâr moghâ èpangghi'i sadhâjâna dâlem kabâdâ'ân sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mandhâr-mandhâr parèngna barokah kasehatanna. Jhughân è antaraèpon pola bâdâ kalowarga sè dâlem kabâdâ'ân songkan. Dhâr moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhuli èparèngè sehat polè, tor èangka' panyakèddhâ, tor jhughân panyakèt sè lèbât, tor mandhâr dhâddhiyâ panebbussa kasala'an tor dhusa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samangkèn arè Jum'at. Arè Jum'at panèka sè ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna min afdhali ayyamikum yaumal jum'ah, fihi khuliqa Adamu alaihi salam, wa fihi qubidha, wa fihi nafkhatu, wa fihi sa'qatu, fa aktsiru alayya minas shalah, inna shalatakum ma'rudatan alayya. Inna shalatakum ma'rudatun alayya." Saongghuna panèka dhâri otamana bânnya'-bânnya' arèna sampèyan kabbhi, yaumal jum'ati, ponapa arè Jum'at. Dhâddhi mon nyarè bhâghus arè, arè Jum'at. Tadâ' bitongan tangghâl nèka. Ko tangghâl mèra, ko tangghâl biru, ko tangghâl konèng. Dhing arè Jum'at, malem Jum'at, arè bân malem bhâghus. Arè bân malem bhâghus. Ta' ètantowaghi jhughân mon malem atabâ arè Jum'at. Jum'at paè', Jum'at manès, Jum'at cèlo', Jum'at Lèghi, Jum'at Wèghi, Jum'at Pon, Jum'at, ta' apal kaulâ. Ghi Jum'at napa saos ghi pon padâ. Dhâddhi mon bâdâ kadhâng sabâgiyân orèng èn-malaèn, "Jum'at manès, Jum'at manès, Jum'at manès." Khusussa kaulâ bân panjhennengngan mon rèng Madhurâ ta' andi' Jum'at Manès. Kaulâ bân sampèyan rèng Madhurâ ta' andi' Jum'at Manès. Sè andi' Jum'at Manès nè rèng Jhâbâ. Buktèna kan tolèsanna neng kalender Jum'at Lèghi, bânnè Jum'at Manès. Lèghi nè kan manès ca' Jhâbâ kan. Dhâddhi ongghuna kata Jum'at nèka jhât afdhalul ayyam. Palèng otamana arè. Tadâ' kaètanna bân manès-manès bân samacem-samacem rowa tadâ'. Ghi kaulâ sè kahèran orèng sè laèn-malaèn, lho, sè kahèran bilâ laèn-malaèn. Dhing malem Jum'at manès, ko. Katon èpalaèn, malem Jum'at ro katon èpalaèn. Yâ, dhing kèr-pèkkèr polè, ghi. Napa, ghi? Tèmbhâng bân ta' pangertèyan sakalè ka malem Jum'at, ta' pangertèyan sakalè ka arè Jum'at. Mè' bhidhâ-bhidhâ bân bulân sakalèyan, tao nèngalè jhâ' mon Jum'at nèka ghâdhuwân kaotamaan. Sanajjhân otamana bânnè kèng karna polana èkoca' manès. Sanajjhân otamana bânnè kèng karna polana èkoca' manès. Ghi polana napa? Ghi polana malem Jum'at, ghi polana arè Jum'at. Sanongosa sè bân Minggu, èngghi jhât kassa jhât. Èngghi sè jhât kassa nèka, èngghi sè bân Minggu rowa. Polana ca'èpon Nabbhi Adam ècipta, Nabbhi Adam èpasèdhâ, Nabbhi Adam èbâdhi, Nabbhi Adam sèdhâ, nèka arè Jum'at. Jhughân serobhân. Serobhân kiamat, bân sampè' manossa nèka kalengngerran kabbhi, panèka jhughân arè Jum'at. Dhâddhi bârâmma? "Fa aktsiru," maka mabânya'a dhibi'in bân kabbhi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mabânya'a alayya," atas sèngko', "minas sholati," dhâri maos sholawat. "Fa inna sholatakum," karna saongghuna sholatta bâ'na kabbhi, "ma'rudatun," arèya èpanèngalè atau èpatekka, èpadâpa'. "Ma'rudatun," arèya èpanèngalè, èpadâpa', èpatekka, "alayya," atas sèngko'. Sè Kanjeng Nabi mèreng. Kanjeng Nabi mèreng, karena sowarana kaulâ bân panjhennengngan sè maos shalawat, anèka èkapèreng sareng Kanjeng Nabi. Sareng Ghustè Allah èpadâpa', èpamèreng Kanjeng Nabi. Kèng arè Jum'at mangkèn nèka bânnya' maos shalawat. Bânnya' maos shalawat. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammadin kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammadin kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habibil alil qadril azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Pabânnya' maos shalawat. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin abdika nabiyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammadin fil awwalin wa fil akhirin wal akhirin wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadil Mukhtar wa alihil athar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdali. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin. Allahumma shalli alaihi wa sallim wa adzhib hazana qalbi fid dunya wal akhirah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin salatan takunu li kulli da'in dawa'a wa li kulli illatin shifa'a wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawamil mulkillah. Iyâ, sè penting, pabânnya' maos shalawat. Pabânnya' maos shalawat. Andi' artè, apa-napa mè' Kanjeng Nabi nyambhungngaghi parènta dâ' ka ommat mabânnya' shalawat è arè Jum'at. Mon bânnè arè Jum'at, bhunten, bânnè sanèka. Èpangghi'ina polana è sa'at nèka moljâna arè. Moljâna arè, otamana arè. Dhâddhi, dâ' ka dân kaulâ sè maca shalawat nèka hikmana tamba rajâ sè jelas. Dâ' ka dân kaulâ sè maca shalawat nèka hikmana tamba rajâ. Andi' artè èngghi malè kaulâ bisa malaèn ongghuwân. Bisa malaèn ongghu antarana Sèng kadhâng-kadhâng nèng kaulâ bân panjhennengngan nèka tadâ' bhidhâna. Palèng ghun bhidhâ polana cebbhudhân Jum'at. Oh, arè satèya arè Jum'at. Oh, satèya malem Jum'at. Malem Jum'at, eh. Malem Jum'at, eh. Bâ, malem Jum'at la jhâmo. Ma' jhâmo, polana malem Jum'at. Sampè' sahabat atanya dâ' Kanjeng Nabi, "Kadhiyâ napa tekkana tor dâpa'an shalawat ka ajunan, ya Rasulullah?" Sedangkan ajunan ampon la adhingghâl dhunnya. Qala, ajâwâb Kanjeng Nabi, "Innallaha azza wa jalla qad harrama 'alal ardi an ta'kula ajsasal anbiya alaihimussalam." Enjâ'. Ghun abâ' senneng ko' matè. Nyata-nyatana Allah ajhânjhi Allahumma shalli ala Muhammad. "Fa aktsiru alayya minas shalati, fa inna shalatakum ma'rudatun alayya." Fa kaifa tu'radu? Fa kaifa tu'radu salatuna alaika wa qad balaita? Wa qad balita. Qala, "Innallaha azza wa jalla qad harrama 'alal ardi an ta'kula ajsadil anbiya alaihimussalam." Khairu yaumin tala'at alaihi syamsu yaumul jum'ah. Fihi khuliqa Adam, wa fihi udkhilal jannah, wa fihi ukhrija minha. Palèng bhâghussa arè sè mon è arè nèka kalowar metto ponapa arè? Yaumul Jum'ati, èngghi nèka arè Jum'at. Dikènga'è, jhâ' dâ'-bidâ'âghi arè Jum'at. Kènga'è, jhâ' dâ'-bidâ'âghi arè Jum'at. Jum'at apa'a bhâi la. Jhâ' en-palaèn, jhâ' en-palaèn mon Jum'at Manis bâdâ keistimewaan. Ghi. Jhâ' en-malaèn karana polana malem Jum'at Manis. Parkara sampèyan malaèn malem Jum'at nèka karana jhât abâ' dâri Jum'at-Jum'at sè laèn ta' pernah malaèn Jum'at kecuali malem Jum'at Manis, bânnè kèng karana manissa. Ghi ta' napa. Kèng jhâ' dâ'-bidâ'âghi, makè Jum'at sè dâtengnga pagghun padâ. Jum'at sè la-bilâ ghi pokon Jum'at ghi padâ kabbhi. Padâ. Ècipta'aghi Nabbhi Adam, èpamaso' dâ' sowarghâ Nabbhi Adam, èpakalowar dâri sowarghâ Nabbhi Adam. Bahkan neng è dâlem sèttong riwayat sè laèn, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Inna yaumal jum'ati sayyidul ayyam, wa a'dhamuha 'indallah, wa huwa a'dhamu 'indallahi min yaumil adha wa yaumil fitri." Arè Jum'at nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, Ghustèna arè. Ghustèna arè. Palèng moljâna arè mongghu Allah. Kan tadâ' palaènan, ya kan? Pola Pangèran amoljâ'aghi polana keccak bâdâ manis, bhunten. Bahkan Allah Ta'ala ngatorraghi Antara nèka, pon. إن عظم الثواب، إن عظم الثواب atau إن عظم الأجر, saongghuna lebbi rajâna ghânjhârân sè ètarèma sareng dhân kaulâ sadhâjâ kabulâna Allah dhâri amal-amal sè bhâghus sè ètarèma Allah sè èlakonè, مع عظم البلاء. Mon abhâreng rajâna bâlâi, rajâna musibah, rajâna tantangan. Pastè dhâddhi kodhu ngadhep nèka. Jhâr-ajhâr nyarè lako-lako bhâghus sè bâk malaradhân. Mon rèbhân arè, rèbhân arè, rèbhân arè, rèbhân arè, rèbhân arè, ngalakonè kan lako entar ka sè kang ghâmpang, ngalakonè napa beramal, maksodda ghi beramal, kalako kan ka sè pangghâmpang lako. Abhâjâng kadhâng ta' maca rat-soradhân, ghun Fatihah pas cokop, asolat ta' napa? Asolat kadhâng loppa ta' du'a iftitah, ta', ghânèka pon, kadhâng kabâ' bâdâ nèng ghâmpang pon. Allahu Akbar, pas langsung Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Marè Fatihah, pas ruku'. Rat-soradhânna kana ghi' ta' èbâca. Du'a iftitah pun juga seringkali tidak dibaca. Nah, khusus hari Jumat, malam Jumat, malah bâdâ bidhâna. Karena kita membedakan hari Jumat, pastilah ada keistimewaan. Pasti bâdâ hikmah sè rajâ. Sapanèka jhughân ca'èpon, وفيه توفي، وفيه توفاه الله آدم. وفيه توفاه الله آدم. Dhâddhi nèng arè Jumat pon jhughân ca'èpon Allah Ta'ala masèdhâ Nabi Adam. Nah, nèka nè, nèka nè. وفيه ساعة لا يسأل الله فيها العبد شيئا إلا أعطاه ما لم يسأل حراما. Nah, nèka. Nèng è arè Jumat nèka bâdâ bâkto. Nèng è arè Jumat panèka bâdâ bâkto. Ta' èla-bâlâ nè, ta' èla-bâlâ. Kapan waktu itu, itu tidak dikasih tahu ya. Ta' dikasih tahu, ta' èparèngè onèng bâkto nèka. Bilâ bâkto nèka ta' onèng. Pokokna nèng arè Jumat bâdâ bâkto. لا يسأل الله, ta' mènta dâ' ka Allah, nèng è dâlem bâkto nèka العبد sèttong kabulâ شيئا dâ' ka sèttong-sèttong, إلا أعطاه angèng aparènga Allahu dâ' ka sè abdun. Dhâddhi bâdâ bâkto, bâkto nèka nèng arè Jumat. Ta' èla-kabâlâ jhâ' pokol sanapa. Kèng ghun ta' bâdâ bâkto sanèka. Sapa orèng sè mènta-mènta ka Allah teppa' nèng bâkto nèka, nèka èpastèyaghi Allah bhâkal aparèng ka apa sè èpènta. Dhâddhi mon bânnya' adu'a, mon bânnya' adu'a, kita malaèn arè Jumat kalabân mabânnya' dzikiran, kalabân mabânnya' parnyo'onan. Mè' pola-pola kalabân bânnya'an parnyo'onan tor dzikiran, lebbi-lebbi maos shalawat dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mè' pola nèka, Ma'. Pas tabhâreng, pas tateppa' dâ' ka bâkto sè èdhâbuwâghi nèka. Polana bâktona ta' èkala-bâlâ, jhâ' sangkèngnga ka bâkto nèka bâlâ, jhâ' pokol 10. Kan bisa bâ'-abâ' nèka pas, èngèng ghun ta' nètè-nètè, wah, Ma'. Dhâddhi ta' adâ' persiapan maksudda. Pas ta' persiapan, dhâddhi mon kol 10, dhing la para' kol 10, buru. Kan nèka. Mon ta' èkala-bâlâ, pokokna arè Jumat. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan, insyaallah bisa arebbhu' bâkto nèka. Kalabân kaulâ bân panjhennengngan ta' korang palaènan, malaènna kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka arè Jumat nèka kalabân mabânnya' adzikir, mabânnya' asadaqah, mabânnya' adu'a. وفيه ساعة. Insyaallah kuliah 371. Terro malaènna kèya nèka. Terro malaènna kèya untuk arè Jumat maksudda. 371 terro andi' palaènan kèya. Ya, maksodda, palaènan napa sè nyamanè, ghi? Palaènan untuk hari Jumat pola kaulâ mampu, pengajian hari Jumat nèka khusus materinya bacaan kitab, umpamana. Kan ghi' tadâ' bacaan kitab nèka molaè ri'-bâri'. Nèka tan-tarètan sadhâjâ kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng ghi' ta' èpangghi jâ' kitab napa nèka. Pokokna ghi' bâdâ palaènanna, nah. Bâdâ palaènan untuk kuliah juga, untuk kuliah 371 dan pendengar pencintanya, khusus hari Jumat, mengaji dengan pegang kitab. Nah, mengaji dengan pegang kitab. Ngajhi kalabân negghu' kitab. Ghi' molaè bâdâ palaènanna, Ma'. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Ngajhi kalabân negghu' kitab. Sor-mandhâr pas dhuli tekka Jum'at dâteng, kitab nèka bisa pas èmolaè. Ghi' ta' èpangghi jâ' ngangghuy kitab napa. Ghi' can mampuna kaulâ. Dhâddhi, arè Jum'at bâdâ bâkto sè la yas'alullaha fihil 'abdu syai'an illa a'tahu ma lam yas'al haraman. Oh, ma lam yas'al haraman. Asalkan ta' adu'a, ta' adu'a dâ' ka Allah, dâ' ka sè haram. Mon adu'a dâ' ka sè haram, adâ' ta' kèra ètarèma. Mènta togel la dâr pas kalowara. Mènta maèn judi dâr mennanga. Mènta, pokokna la mènta sè ram-haram la. Mon mènta sè ram-haram nè ta' èberri'i. Nyandhâng bhângkalan lo' èberri'i, lo' èberri'i. Jhughân tan-tarètan sadhâjâ, Jum'at nèka wa fihi taqumus sa'ah. Jum'at panèka jhughân arè kiyamat. Nah. Jum'at nèka arè kiyamat. Bahkan solat saos, Ma'. Solat saos nèka bâdâ perhatian khusus nèka. Akadhi solat sobbhu, akadhi solat sobbhu nèng arè Jum'at nèka, mon can satengnga riwayat, kaulâ pernah mangghi dâri riwayat Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Ka'dimma afdhalus shalawati 'indallah shalatus subhi yaumal jum'ah fi jama'atin. Nah, ndher. Fi jama'atin. Dhâddhi mon arè Jum'at, sobbhu usahakan kita berjamaah. Usahakan berjamaah. Sarta la jhâ' ta' berjamaah sakalè. Ta' toman ongghâ-ongghâ ka masjid. Mè' pèndhâ ongghâ bân mènggu sakalè bân ghu-lagghu. Solat subuh. Solat subuh. Solat subuh. Afdhalus shalawati 'indallah shalatus subhi yaumal jum'ah. Palèng otamana, palèng otamana solat sè lèma' 'indallah, mongghu Allah, shalatus subhi panèka solat subuh, yaumal jum'ati, arè Jum'at, fi jama'atin. Solat sobbhu sè otama jiyâ fi jama'atin, neng dâlem solat berjamaah. Sè ta' tomana solatan berjamaah sobbhu, usahakan, bânnè ghun sè ta' toman solatan berjamaah sobbhu, sè ta' toman berjamaah. Sè ta' tomana berjamaah. Wong kadhâng tao è masjid èkapolong, ta' ka masjid, kok. Wong tao masjid sè dhika polong, abâ' tatangghâ bân masjid. Apolong jhât la polong tanèyan, la saroma kadhâng konan. Bi' masjid. Justru nèka ta' abhujâng è masjid. Abhujâng neng compo'. Ghi' torè kaangghuy Jum'at malè bhidhâ bâ'-abâ' nè malaèn ka Jum'adhân nèka. Malè bâ'-abâ' bhidhâ malaèn ka Jum'adhân. Untuk hari Jumat, kaulâ bân panjhennengngan sholat subuhnya di masjid. Berjamaah. Cuma mon kaulâ bân panjhennengngan memang uzur bener ke masjid juga agak jauh, atau kebetulan ada hujan, atau kebetulan apa nah, agak jauh lah dari masjid. Ya, tetap kita berjamaah. Cuman berjamaah di rumah. Berjamaah di rumah. Berjamaah neng compo'. Bi' keluarga bisa, èngghi bi' tetangga bisa, terserah nah. Napa polè sè cèlèkar semma' mosolla. Sè cèlèkar semma' mosolla. Nah, kan kalabân bârâna mosolla, panèka bisa napa? Èangghuy kalabân mosolla, mon lakar nyata mosolla nèka bânnè pribadi, kan bâdâ mosolla nè pribadi, Ma'. Po'-compo' bâng-sèbâng di mosolla nèka bhunten, memang mosolla sè dibuat untuk bersama. Akadhi lingkup neng è perumahan-perumahan kan bâdâ mosolla. Selain dari masjid, jami'nya ada mosolla. Ghi mon can kaulâ toron ghi, Ma', ghi. Mon can kaulâ nè. Apa arti daripada mosolla nèka, lè? Ketimbang dari masjid, maksudnya. Ya, memang tempat sholat. Cuman kalau itu bukan masjid, ya jangan disamakan nama masjid, tak bisa. Walaupun itu sudah musolla. Kadang nyamana musolla kan nyamain. Musolla al-anu, musolla al-anu, musolla ini, musolla. Nyamain memang walaupun musolla. Cuma selagi itu bukan masjid, iya musolla. Iya musolla. Ghi ghun palèng jhât. Ya ta' nanto kèya, Ma'. Jadi perbandingannya mana baik sholat di musolla dan sholat di rumah. Ya, tergantung can tempatnya juga. Kalau di rumah akan membawa lebih khusyuk, karena lebih napa ghi, lebih rapi, umpama maksudnya. Kadang justru abhujâng è musolla ta' khusyuk, kadang na' kènè', na' kènè', na' kènè' dâteng na'-kana', na'-kana' ngermèng ngerrohon. Adâ', ta' madâteng kakhusyu'an, walaupun itu pun sholat di musolla tadâ' artèna. Bahkan insyaallah lebih baik masih sholat di rumah. Mon kita ngokor antara roma bi' musolla. Tapè mon roma bi' masjid, musolla pun dengan masjid jauh. Karena napa? Dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khairul biqa'i, khairul biqa'i fid dunya al-masajid." Bânnè al-musalla. Palèng bhâghus kennengngan neng è bhumina Allah rèya masjid. Bânnè musalla. Masjid suatu tempat yang memang dibina masjid atau diwakafkan untuk masjid. Kadhi ponapa carana musalla-musalla sè andi'â nilai masjid? Ya dibina. Cara membina, ya panggil siapa lah yang tahu membina masjid itu, panggil kiai atau panggil siapa? Panggil kiai. Soro bina'aghi masjid nèka, èbina, soro bina'aghi tempat nèka, musalla nèka jadi masjid. Apakah kalau sudah dibina harus sholat Jumat? Ya tidak lah. Jumat ini kan di aturan-aturan lain. Bân Jumat ini kan tidak ada kaitannya dengan masjid. Sholat di lapangan pun ndak apa-apa. Sholat di mana pun juga ndak apa-apa. Yang penting ada aturan antar Jumat yang satu dengan Jumat yang lain, itu ada jarak yang ditentukan dalam hukum fikih. Soal sholat Jumat di masjid, ya tetap lebih baik karena masjidnya itu, kan ini kan. Umpamanya bikin masjid dekat masjid, kenapa? Ya tidak mengapa. Arapa, ghi? Kadhâng bâdâ orèng nèma' sè bâ'na bângon masjid, èmo' karebbhâ dhibi'. Èmo' karebbhâ dhibi'. Èmo' karebbhâ dhibi'. Ya Allah. Tongghâlla Masjid Jami' è Sumenep. Jami' beneran atau tidak, la ngerti juga. Masjid Jami' Sumenep, kan katanya bukan Masjid Jami' beneran, katanya begitu. Masjid Jami' Sumenep nèka bânnè Masjid Jami', bânnè Masjid Jami', bânnè. Dhâddhi ompamana ya sepertilah sesuai kalabân orèng ngoca'aghi kalau Masjid Jami' itu Masjid Sumenep itu Masjid Jami'. Pas mangkèn neng Taman Bunga bâdâ rèng abângon masjid polè, arapa? È Taman Bunga naro, è adâ'na. Pas bâdâ bangunan masjid polè di situ. Kenapa? Ya tidak kenapa. Salah, can sapa salah? Bahkan can Kanjeng Nabi, sapa-sapa orèng sè abângon masjid, makè kènè'en padâ bân lèbunna mano' èko. Ghu'-lagghu' bhâkal èbângon orèng nèka. Èbângonin ghu'-lagghu' è dimma, è sowarghâ. Roma sè megghâ. Pak, walaupun masjid padâ bân, sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, walaupun masjid padâ bân sarang burung, padâ bân sangkar burung atau sarang burung atau lèbunna mano'. Padâ bân lèbunna mano'. Di masjid ini kan bâdâ palaènan, nah. Apa dengan masjid? Ya, tidak ada apa-apa dengan masjid. Apa dengan musola? Tak ada urusannya dengan musola. Mana baik musola dengan masjid? Ya, tetap masjid lah. Khairul biqa', khairul biqa'i fid dunya al masajid. Palèng bhâghussâ tempat neng è dhunnya nèka masjid. Mon musolla nèka, ya tempat pasoladan coma. Tempat pasoladan. Jadi tidak terhormat seperti penghormatan-penghormatannya masjid. Tak ada, jadi tidak ada kewajiban untuk kita menghormati selain daripada masjid. Walaupun itu tempat sholat. Cuman karena sholatnya, karena kepentingan sholatnya di tempat itu, kaulâ bân panjhennengngan berkeharusan juga napa? Ya, menghargai tempat sholat nèka, menghormati tempat sholat. Bukan karena masjidnya. Masjid itu walaupun tidak ditempatin sholat, tetap kita harus menghormati. Dhâddhi, ompamana mangkèn apolong atau bâjâuwân sakonè', tapè abâ' ghi' maso' tatangghâna masjid. Abâ' maso' tatangghâna masjid. Tapè seddi'ân bâdâ mosolla. Mau sholat di mosolla itu baik daripada masjid, tetep ka masjid. Tetep ka masjid. Kecuali mosolla itu dibina masjid. Buh, mon pas mosolla dibina masjid, kan masjid along-polong. Kenapa kalau masjid along-polong? Kenapa kalau masjid berpulung-pulung? Masjid berpulung-pulung, ta' masalah. Sapa sè alarang masjid along-polong? Mako terro tao ka orèngnga. Terro tao ka orèngnga, sapa sè alang-lang aghâbây masjid along-polong? Tadâ' lang-langan, tadâ' larangan. Silakan. Aghâbây masjid pabânnya', insyaallah, apa-apa dhâddhi masjid kabbhi daerah nèka ta' masalah. Cuman dengan catatan harus dijaga, harus dihormati, harus dijaga kebersihannya, harus dijaga semuanya, harus dihormati. Mampu kaulâ bân panjhennengngan menjaganya. Di situ. Karena masjid. Masjid pon ètantowaghi Allah di dalam Al-Quran, kita wajib menghormati masjid. Ya, mosolla dhâddhi masjid sajân mapan, Ma'. Mo. Ompama èghâbây masjid asopajâ èghâbây Jum'at, èsolatè Jum'at, lu' ghâllu. Lu' ghâllu, mon Jum'at urusan laèn. Jum'at nèka urusan laèn. Jum'at nèka urusan laèn. Dhâddhi, aghâbây masjid, èseddhi'in masjid, ta' pa-apa. Sala, ta' sala, bahkan baik, bahkan bhâghus, berpahala besar. Cuman, setelah ada masjid di situ, Apolong tamba polè neng dhisa sèttong bâdâ masjid, neng qaryah sèttong bâdâ masjid, panèka soal Jum'atta ator kalabân pangatoran-pangatoran khusus Jum'at. Tidak ada kaitannya dengan masjid. Bâdâ ri-bâri'na polana orèng dâteng ka kaulâ, "Kadhi ponapa neng daerah ka'ènto bâdâ masjid, mangkèn bangon masjid polè?" Ta' ana, anapa, Kè? Sè kaulâ jâwâb, "Anapa, Kè? Ta' ollè napa?" Ollè, orèng ghâbây masjid èyatorè. Bu, dâremma Jum'atta? Sapa sè acaca Jum'at? Sanèka kaulâ. Sè acaca Jum'at, sapa sè acaca Jum'at? Can sampèyan ghâbây masjid. Can sampèyan ghellâ' ngoca' aghâbâyâ masjid. Ma' dhiburina bunto' ka Jum'at. Bunto' ka Jum'at makè bânnè neng masjid, ma' abhâjâng Jum'at apolong neng sèttong dhisa, bukon ta' ollè. Bâdâ atoranna. Mon sholat Jumat itu tidak ada kaitannya dengan masjid. Soal dilakukan sholat Jumat di masjid itu baik seperti sholat-sholat yang lain. Ghânèka. Kèng ghun coma padâ umumma orèng mon aghâbây masjid èjum'atèn. Sanèka lè, sè pas kaulâ bân panjhennengngan katon mon masjid harus Jumat. Polana kèng ghânèka, polana bâdâ mimbarnya, polana ada tempat khutbahnya, ka sini lè. Nèka. Ngghi, jhâ' pasangèn. Anapa, Kè? Maka, masa masjid kodhu bâdâ mimbar, kan ta' kodhu. Itulah, dhâddhi, Allahumma sholli ala Muhammad nèka, adhu, la lèbât bâkto, tapè ghellâ' kala' padâ mongko. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampè' ca'èpon dhâbu, "Sholatul fajri jama'atan yaumal jum'ah khairu sholatin yusallihal muslim fi usbu'ihi." Allah. Abhâjâng sholat sobbhu, asholat sobbhu berjamaah arè Jum'at, itu lebih baik berpahalanya, lebih baik, maksudnya pahalanya lebih besar ketimbang daripada sholat yang dilakukan orang-orang Islam di dalam satu minggunya. Oh, coba bitong, bitong. Sampèyan saminggu asholat sanapa kalè? Dari sehari semalam, sehari semalam, sehari semalam kaulâ bân panjhennengngan asholat, sehari semalam asholat lèma kalè. Mangkèn, pas kalè pètto', kan mon saminggu kan pètto' arè. Berarti kaulâ bân panjhennengngan asholat 35, asholat 35 kalè. Sè 35 kalè nèka korangèn sèttong. Sè 35 kalè nèka korangèn sèttong. Angghep korangèn sèttong, sobbhuna arè Jum'at. Nah, sobbhuna arè Jum'at sampèyan asholat berjamaah. Maka sholat berjamaahna sobbhuna sampèyan itu lebih baik daripada sholat panjhennengngan. Maksudnya, lebih besar pahalanya sholat berjamaah subuh. Sholat berjamaah subuh itu lebih besar pahalanya ketimbang daripada sholat yang sebanyak 34 sholatan, ro. Puh, hikmah rajâ nèka. Mangkana usahakan, torè kaulâ bân panjhennengngan sholat berjamaah Jum'at nèka. Sholat berjamaah Jum'at nèka neng masjid. Nah. Jhubuk jhâu dâri compo', iyâ dinah mampu nama, iyâ ta' mampu, ta' usah, iyâ ta' jadi masalah. Sè penting sabisa-bisana, karena masjid nèka khairil biqa. Karena masjid panèka polana khairal biqa, palèng bhâghus sakennengngan. Palèng bhâghus tempat. Bahkan sabhâligghâ, "Wa syarrul biqa'i fid dunya al-aswaq." Palèng jhubâ'ân kennengngan neng è dhunnya nèka pasar. Palèng jhubâ'ân kennengngan neng è dhunnya nèka pasar. Mangkana, selama Covid-19, selama corona, pemerintah ta' berurusan kalabân pasar. Makè pasar tetep bâdâ, tadâ' jaga jarak, tadâ'. Tadâ' pasar ètotop, adâ'. Arapa? Polana tempat jhubâ' san-mèsan tompes sakalèan. Nah, justru masjid kan sè ta' èbâghi. Ta' onèng padâddhina nèka, mon pasar ètorot. Ghi polana nèka, polana palèng jhubâ'ân kennengngan ngara. Palèng bulân jhubâ'ân kennengngan. Malè san-mèsan la jhubâ' kabbhi orèng bâdâ dissa' sanèka pola. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi pokok kènga'è. Jum'at, Jum'at, Jum'at. Nah, untuk hari ini, jhâ' patè bânnya' aktivitas, persiapkan diri Anda sampèyan kaangghuy napa? Berangkat Jum'at pagi-pagi. Berangkat Jum'at pagi-pagi. Jam saponapa? Èngghi, pokokna la pagi-pagi. Sapa sè dâpa' kaadâ' ka masjid, ya, sapa sè dâpa' kaadâ' ka masjid, makè ta' ètemmo bâktona. Sapa sè dâpa' kaadâ' ka masjid, makè ta' ètemmo bâktona jhâ' pokol bârâmpa. Sè dâpa' kaadâ' ka masjid, mon ghi' è masjid tadâ' orèng, ya jârèya orèng sè palèng dâpa' dâ'-kaadâ'. Ghânèka sè koca' asadâka padâ bân asadâka onta napa? Èngghi. Sè sapa orèng sè dâpa' dâ'-kaadâ' ka masjid? Orèng sè dâpa' ghu-lagghu, sè palèng ghu-lagghu ka masjid, sè palèng lagghu dâpa' ka masjid, ghâpanèka sè orèng ollè napa? Ghânjhârân padâ bân sè asadâka onta. Padâ bân sè asadâka onta. Bâktona kadhi ponapa pagina? Nah, bâktona pagina, ba'dul ulama adhâbuwâghi, sapa sè dâpa' dâ'-kaadâ' ka masjid, ghi' è masjid tadâ' orèng, ghânèka orèng nyamana sè dâpa' ghu-lagghu, sè dâpa' palèng ngadâ', la ghânèka sè ollè onta. Sè padâ umum kabbhi orèng ka masjid nèka ollè tellor. Ghi' bhindhâna bâdâ sè padâ ollè tellor. Bâdâ sè ta' ollè pa-apa la, ju. Bahkan ollè dhusa ghun. Sapa? Orèng sè ta' abhâjâng Jum'at. Orèng sè ta' sholat Jum'at. Ghâ-moghâ dhâddhiyâ manfaat tor barokah, ètong kalabân padam sè sakejjhâ' ghi' bhuru ampon la ghenna' 7, 9 mennit. Ghâ-moghâ dhâddhiyâ manfaat, ghâ-moghâ dhâddhiyâ barokah. Dhâddhi tolong untuk hari ini dan selanjutnya untuk hari Jumat, hari Jumat, utamakan sholat berjamaah, utamakan sholawat-sholawadan, utamakan zikiran-zikiran. Apa laèn Jumat nèka? Pas berjamaah kalau bisa jangan di, napa? Ditubangi. Jangan ditubangi. Jhâ' sampè' patobâng. Sholat subuh berjamaah, lebih-lebih di masjid. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan 'ammah. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan 'ammah. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan 'ammah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Èpaènga' rè bân arè, ècèk-acèk ta' rè-marè, nyarè sè wajib èsarè, tèngka bhâghus ma' abhuktè. Paham dâ' ka sè èsarè, sabâb bâbersèna atè, paddhâng èlmo sè nèra'è, dâ' parènta èbhâktè'è. Atamba sekkenna talè, ngampel ta' ècot-locotè, persatuan sanget soccè, karna èlmo sè nalè'è. Ontong bânnya' orèng soleh, sè andi' bellessa atè. Ontong bânnya' orèng soleh, sè andi' bellessa atè. Dâ' ka sè budhu mèkkèrè, kosong atè èssè'è, sajân terrang ngatè-ngatè. Alaksana'aghi bhâktè, sètan napso jhâ' torotè. 371 sarè. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Minta tolong sandal jhâ' pataporobhân, Pak. Ma' biris. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Pilus, pilus, pilus. Pilus. Ajin dur laju. Anying jong, anying jong. Waalaikumsalam. Madun, odi' Bang Madun. Pas lagi kecolongan Bang Madun. Bubudhu Pak Madun. Biasana belum tellengan kasih tak limpah, Den. Ai, Pak Madun ngangghuy baterai, tenang, Pak Madun. Corongan ngangghuy baterai, ya, Ser. Corongan akampèyaghi ka sepeda motorra. Nako ngangghuy baterai, wah. Ya, sepeda motorra. Odi'. Mamengngè anten kènè', ngolok salam, ajâwâb salam, anten bersedek, ke sè laèn mamengngè. Alhamdulillah, alhamdulillah. Di pengajian bisa berlanjut meskipun padam sakejjhâ'. Torè ambil hikmahna. Bune lampuna padam. Sabri listrikka. Mon lampu padam tar ka Bima. Mungkin tao bhâi. Listrikka antos. Mon lampuna kodhu obâi. Ya, orèng kadhâng bânnya' ngoca' lampu padam. Ya, terro nahu. Tar ka Bima obâi sè anyar. Beres. Ya, alhamdulillah. Ojhur ta' èyallè. Mangkana jhâ' kabhuru ngallè polana padam, pèrak. Oh, padam la adhep pangajiân la, pèrak. Sè tandhâ ka pangajiân. Kabhuru pas standby, ilmu ya, pola padâ berlanjut. Alhamdulillah. Oleh ka ganti. Halo. Lajung, pancung. Assalamualaikum. Bâdâ Kenwood, Kenwood, èpakalowar, mè' bâdâ Kenwood èpakalowar sè neng teng teng teng. Itu Al Barokah Buto. Halo, halo, mana? Ndak, ndak lang-belang. Halo. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa nih, Kak? Baru juga. Oh, jâ', jâ', undur istirahat, mek, ento. Al Barokah kala ka kipas nih, Kak, nanti. Aduh, anu, kurang kelar. Oh, bagus, bagus. Nggak gadinto. Nggak gadinto bagus, kan, Dik? Orèng sora kuat mololo. Rudi rèng Nabukar, gati. Mas Rudi, saè lebih kaènto, jing. Pola kèng kurang peka. Dhân ghulâ kaènto kipas ngasowang, ya. Ta' kipas ghulâ. Din mesin. Kadhâng sè katono' bilâ ghuru ameng, ambil lagi kipas. Burung ameng, genti. Gagal ghâllu, genti. Oke, ambil lagi kipas. Èngghi Bang Rudi yang bagus modulasi bersih. Ta' membawa hameng, genti. Anèka dherek, kenapa PRBU anèka dherek? Sè dân ghulâ kènto. Nèka frekuensi nèka. Sè dân ghulâ hack, dhâddhi. Ghi sampèyan hack mangkèn. Anèka sè mangkèn sè transmit ghulâ nèka. Napa dial, napa direct, napa RPO nèka? Direct, direct, direct kènto. Ta' andi' RPO. Nah, kan barokah bhuto kan, buat terro andi' RPO dâ' bingkèng. Nèka direct malolo Al Barokah. Ta' andi' RPO ghântè. Kamma nèka? Kamma nèka, pèyan? Ghântè. Labâ'ân lao' mènomè. Bâdâ dâjâna bhungkana mènomè manabi ngolatè kan mènomè. Bâdâ lawanan nokoya. Ka'dissa' Al Barokah lu'-ghulu' ghântè. Udah kan tuh, serek berberekung di dâjâna ghulâ kan nyaman ngontallaghi. Oke. Polana RPO nèka jân anu, ghulâ jhâ' terro andi' RPO. Ghi' nyarè Kenwood, kaulâ nyarè Kenwood mè' bâdâ sè èpakalowar dâ-modâ ghântè. Apa ma' bhuto Kenwood jhâ' ghun RPO ghântè? Abang nèka, Dik, nèka kor-koran nèka tadâ' RPO-na ghântè. Èngghi, èngghi, èngghi. Anu, mellè, anu, nya-tanya ka ca-kanca, mè' bâdâ. Mè' bâdâ. Mè' bâdâ tanya ka ca-kanca, anu, ghun sè saè polè. Nyarè Motorola, kèng ta' arang, kèng. Ghântè. Oke. Al Barokah terro sè modâ, ka'dinto. Gitu bâdâ è pona'an, kassa'. Online bâdâ, online, kèng larang, jâ, pon. Online, è pona'an santrè, kassa', bro, jâ. Kang santrè, kassa', biyasana online. Bhutona apa saos? Temmo dâteng, adi. Ya, no, ya, kalabân, ghântè. Padâ jâ, kassa'. Manabi kang santrè, bro, jâ. Bro, jâ. Ghulu' jhughân, kèng Barokah sadhâjâ, ghântè. Mon ghânèka sampèyan berkat attas ghânèka, dâ' lao' ka mènomè ghânèka, mon sabâ', nolak ka jâ bân kadhâjâ ghântè. Oke, kan ghulâ bhuto sè bâdâ RPO-na nèka. Gitu, bisa èteng-teng. Bâdâ pangajiân, kadhâng bâdâ sesuatu mendadak, ghuru la, ghuru bisa tetep ngajhi, Pak. Èteng-teng ènto. Ènto kapentinganna sè abdhina. Èngghi mè' bâdâ sè maso' è bingkèng ka'ènto. Mè' bâdâ sè maso' ngèrèng, paso'aghi dhimèn. Ghulâ para' toronna pon karè 5 mennit aghi' ghântè. Mon ghulâ ta' bisa maso'aghi, mon anèka kan dhi' ghulâ terhalang ghunong mon ka Morlao. Tako' cakar-cakar, aè lènteng, anèka korang. Ghulâ sè saè nèka mon bân sampèyan, bâ' tamba ka Sumenep sakalè. Ngèrèng-ngèrèng sampèyan mamaso' manabi toronna. Ghi' pas toron ta' manabi. Coba paso'aghi sampèyan dulu kadâ', ghulâ ta' kèra skip. Sè ta' skip ghulâ, mon nyaman ghulâ. Mon nyèrang ka Morlao, ghulâ artèna tacellet. Ngèrèng-ngèrèng, bâri' maso' ghâllu. Oke, oke. Nah, bungkar. Bâtang ghulun ka mènna bungkar, mangkèn dhimèn sè buta. Lha, bârâkong dhi dhâjâna Nabungkar nèka, Dusun Gunong can rèngkona Nabungkar. Ghulâ Dusun Gunong bârâkong. Dhâjâ ghunong, dhâjâna ghulâ parancak pas ghântè. Èngghi, èngghi, bulân bâdâ ghini tèng-kalèttèngan kanca Andre. Andre bâtang ghulun, pas ca'èpon dhân ghulâ robâ ka attas jhudhân sakalèyan tèna. Tèng-kalèttèngan, pas ta' dâpa', dâpa' mar-samar ka'ènto. Èngghi, èngghi, standby. Panjhennengngan ngèrèng è bingkèng Nabungkar, mè' bâdâ sè maso' ngèrèng. Assalamualaikum. Sampèyan pon toronna ghulâ ghi. Al Barokah terro ngèrèm ana' ka pondhuk, moghâ-moghâ besok èparèngana apangghi polè pangajiân 371 kètab, mudah-mudahan, dhâbu beliau, mudah-mudahan kan Jumat dâteng èparèngana berjalan kètab. Siap Al Barokah ngobângèn, ka'ènto. Lanjut, Al Barokah mau turun. Assalamualaikum, cheerio.